페렌스ong ani YouTube channel ram sogo jata 페렌스ong tini nong chinaro Narayon chomini Durga puja kaima phunung nai ang video tui thaibaka eke ani ang khaya an logini no khaidi hin saka ang khaitu buka ang tabo upload khaya ko upload khainai engka tini din nai ang tin tarik tini din nai engka ang ka seloi thangli abon sai ho kata khaitu din khaitu ba se bisi kusgrei pontan masingina te borok bisi banya sinala nge tatin pai thaka te 10:30 ta rokono pai thaka na gita bong nang nang phunong nai nai tong di hello check hello apply Durga puja di bole Ani nai tong den tam bu ku to ta no community channel
আছে বড় সুমিটারি তোমরা chomini Sumit, Sumit. Asal jalan pulang dulu.